Salut les amis, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Donc n'hésitez pas à vous abonner, à la liker, n'hésitez pas non plus à rester jusqu'à la fin de la vidéo. Et c'est parti, je vais vous présenter tous les slimes que j'ai fait. Donc il y en a que j'ai donné, enfin il y en a que je vais donner. Là il y en a deux déjà, c'est ceux de ma soeur. Voilà, et donc je laisse avec la suite de la vidéo. Donc on va commencer avec, donc là j'ai un XXL, mais celui-là on va le mettre en dernier. Bref, on va commencer tout d'abord par le slime bleu. Donc voilà. Comme j'ai pas le droit de montrer ma tête, bah, je mets en un autre mode comme ça. Ça c'est la couleur bleue. Là, bon, là vous le voyez rouge, mais je vous jure il est bleu. Désolée, il y avait ma mère, donc le bleu il est comme ça. Oups, oui je sais, en fait je l'ai fait avec de la colle Cléopâtre, du colorant bleu par rouge bleu, du colorant bleu et voilà, et de la mousse à raser après. J'ai pris le produit pour lentilles. Ça c'est le produit pour... Pardon. Et ça c'est le produit pour lentilles. J'en ai dû en mettre beaucoup pour le XXL. Hein. J'adore faire comme ça. Voilà, donc il y a le premier, c'était dans le Vervaillana. En fait j'ai pris le bleu comme ça fait la mer, c'est stylé. Bref. C'est celui que je vais donner à ma mère. Vous me dites en commentaire si je parle trop, même si je le sais déjà. Je le remets parce que j'ai pris un petit truc plastique là pour j'ai pris un petit truc plastique pour que il sèche pas le truc. 2 secondes, j'arrive. Voilà, c'est bon, j'avais juste mis du borax dans mon XXL, voilà, slime. Voilà. Donc il y a le vert que j'ai donné à ma grand-mère parce que c'est sa couleur préférée. Donc il ressemble à ça. Mais oh, pourquoi ça change toujours de couleur? Il y a un truc à la télé. Ici. Comme il colle encore un peu, bah en fait au début j'en ai mis aussi sur mon pantalon. On le voit pas. J'en avais mis sur mon pantalon. Attendez, je vais vous montrer. Là. Et aussi sur mon t-shirt. Mais voilà, c'est après la petite galère. En autant que je repose ma tablette. Je vous dis à tout de suite. Ah là, c'est bon. Alors, voilà. Non. Ah putain. Il a collé. Il colle trop. Attendez. C'est bon, je suis là. Il y avait juste le téléphone de ma mère qui a sonné. J'aime bien répondre. Enfin, avant, je regarde qui c'est. Bref. Donc voilà, il est vert. Regarde, attendez, écoutez le bruit. Il y a des fois où ça fait. Des fois où ça fait pas. Bon, l'eau qui tourne, c'est juste ma mère qui fait un petit quelque chose. Enfin, je sais pas ce qu'elle fait. Elle remplit la cafetière. Bref, j'arrête de parler parce que je parle trop. Tout le monde le sait. Voilà, donc il est vert, hein. Ah, pas vrai, il est vert. Oui, voilà. Au début, je voulais le faire pour moi, mais multicolore. Mais bon, ça n'a pas trop marché. Hein. À vue d'œil. Donc voilà, je vais remettre le petit plastique qui est noir sur le truc. Donc voilà. Le blanc, je l'ai montré. Non, j'ai montré le bleu, mais pas le blanc. Donc on passe au blanc. Donc le blanc, il est un peu moins réussi. Et il est très noir aussi. Voilà pourquoi il est un peu moins réussi. Voilà. Ah. Oula. Il y a des fois où ça fait le bruit, des fois où ça fait pas le bruit. Je mets sur pause le temps que le café soit fini.
C'est bon, alors le café est fini, hein. Heureusement d'ailleurs, donc celui-là il est un peu foiré. Mais bon, je l'ai quand même donné. Parce que si on les tire trop... Voilà, il se casse. Donc voilà, c'est pas très cool. On passe au XXL, c'est parti. Donc le XXL, je l'ai pas mis dans une boîte. Je l'ai fait dans un gros saladier. Je l'ai fait dans un gros saladier. Et donc voilà. Chut. Je l'ai fait dans un gros saladier. Et donc voilà. Attendez, je vais un peu baisser comme ça. Attendez, on voit pas trop. Voilà, il est comme ça. Donc j'essayerai de faire une vidéo où je vous montre le XXXXL. Non, XXL juste. Parce que les youtubeurs, ils en font des 2 fois plus gros. Donc voilà, c'est une vidéo spéciale. Donc moi, à chaque fois, je rajoute du borax pour pas qu'il colle. Parce que sur les mains de ma mère, elle n'arrive pas trop plutôt à s'en débarrasser. J'en ai marre des cheveux qui vont dedans là. Pas grave. Et aussi, ça lave votre écran. Ouais, non, ça mouille. Il y a écrit, on ne peut pas faire de zoom. Voilà, je le nettoie. Voilà. Bah oui, il faut voir celui qui se met en route et qui, voilà, faut mettre les gens avant. Non, mais c'est pour ça, faut voir ceux qui tournent. Mince, je peux pas mettre sur pause, attendez. Donc voilà, j'espère que la vidéo vous aura plu. Désolée pour le bruit qu'il y a eu avec la cafetière et tout. N'hésitez pas à vous abonner, à laisser des gros pouces bleus, commenter. Mais par contre, moi, je peux pas faire de trucs où essayer de gagner un slime. Non, moi, j'en fais pas. Hein. Non, non, j'en fais pas. Parce que voilà, je connais pas les adresses des gens. Donc voilà, vous me dites si vous aimez bien. Et aussi, il y a une chaîne que j'adore qui s'appelle la chaîne de Passion Slime. Elle fait des vidéos trop bien de slime. Et à chaque fois, c'est ça en fait qui m'a donné envie de faire du slime. Et l'année dernière aussi, j'avais envie d'en faire du slime. Du coup, j'en ai fait, mais avec de la maïzena. De la maïzena et tout, c'était raté. Donc voilà, bref. Sur ce, je vous quitte après ces belles paroles, ces beaux slimes. J'espère que cette vidéo vous aura plu. Abonnez-vous, likez et bisous bisous. Mouah.